Oh my god, bro. Min SL la bear though. Oh, okay. Successful Yuumi gank time Drake. Yuumi Drake time. Sellele MF-ile meeldib ulti lihtsalt panna mulle peale. Kuts, mul ei ole mana. No mana ju. Yuumi kill, tomai. Ma läksin spetsiaalselt. Kõik lihtsalt põgeme, siis on nagu selle tämmi vastu midagi teha. Ma mõistan. Mida? Muidugi. Ma mulle näin. Üks tentakel teeb lihtsalt pool MF ja HP-st. Roiland on lihtsalt pohkult katsevanud. Oh, see asja. Oh, ta nii kiiresti pärast osa. Oh. Ei, ei, ei. Ma selle pasaga ja tapan ülejäänud ka nüüd. Mis on selle CD Wild Ride lihtsalt? Aa, mul ei ol... Fuck, ma unustasin ära, mu Guardian Angel ei kasutatud ju. Apoh! Peame ikka hiib ära võtta. Jaa... I noticed. Pantheon. Tegelt või? Mis juhtu? Jaa, fucking... Keda meie või noh? Oh, nice. Oh. Yep. Very poor. Nice. No fucking way that fucking dude around. No, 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 no. Oh. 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 Muda, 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 aha, Viego tuleb, trusitaks. Ah, ei, pegust sama. Ulte. Jah. Fuck, miks... ...mis klikis W peal? Kiir on. Tulevad. Ole, pane peal. There may be yet hope to see... Tuleks kuredi meid võiab tuoti kohe, aga... Oe, tuleb Yuumi edisse! Yuumi edisse! Yuumi edisse! Yuumi edisse! Okei... Ma läheks tapamaks meister Jaani ära. Mulle on kolm tükki ja edisseel on äkki taitun käes, ehk võib nagu niisama oma... ...sit. Oe, autilus tuleb. Kohe. Ma näitan. Ova, see ei nüüd kallema.
Nüüd on. Päris äge. Äge läss. Just aige nagu. Saad speedi panna korraks. Ei, see ei osta. Nice. Teampaine, kõik on siin, vaata. Selle taga, selle taga. Ma parema, ma ultin teda, sellepärast, et tema on tank, eks ole. Ah, see vana on surnud. Väga lihtne, jah. Olla. Alright, ma ei pea jooksma, ma ei pea jooksma. Ma soolo võltin seda. Ole vaja. That's it. Kartus pani õige asja maha, ta pani death free as soul. Just, thank you, Kartus. I too wanna fucking die at the moment, eks ole. Kaitimine ei läinud õigest, eks ole? Selleks üle. Oh, shaisi hakkab nii äksil ette, kuidas stoppi mängida. Mida? Nothing. Confirm. Tegema tahan luksiga ära kohe tappaga. Ta ei tule piiselt ligidale. Ta kardab selle lumepalli, sest kohe kui ma ability peale panen, tüüb jookseb tauguresse tegelikult. Ja me viitsi mängida nagu normaalne inimene, for fuck's sake praegu. Oh lads, kartus 25 killstreak. Kane on siin, ta on low. Jah, ta on siin vaata. Kui keegi ta siga lahing on lihtsalt see, et toodava selle peale kartuse vaata sinu poole. Ei, no mul oli, mul ei olnud ühtegi maanat, aga poleks vist basic tech'id, kus kodale ära teinud. Ma olen, et dispoint see Kane on kiire lihtsalt, aga ta on käinud seda kiire. Kane tuleb paida või kaela seda. Olla. Jah. Ma ei ole eriti kiire. Ma olen kohe seal. Oh, Nunu speed! Nunu speed! Alfun ei lime nuunut. Jas, kas ma kutsun airstrike'i? Luxil peaks see suurema enam seda HP-st maha võtma lihtsalt. Ma näin. Räägid seda? Jaa.